Sabke praise the Lord. Ami aji apun khan ke kiba ekta miracle happen hoa laga dikhai dibo de. Ishwar pra hi bacha laga. Ishwar pra ekta miracle kuri dia laga. Ekta family, mota maiki aro bacha ke Ishwar pra hi bacha dia la de. Rati 12 baji, 1 baji phale wild elephant ahi kena tahan la ghor attack kurishe. Olop pura bacha tu mura na de. Nabi Ishwar pra hi mota maiki aro bacha ke bachaishe. Sabi, ami dikhai dibo. Etu dikhi ase. Etu 12 baji, 1 baji phale ahi kena, guma time te wild elephant pra ahi kena attack kura la ase de. Ami dikhai dibo de. Rati te kinka ahishe, kot phale ahishe, etu ami olop short pra hi koi dibo de. Sabi, yate pra hi wild elephant tu gushishe de. Yate pra aha tu mota tu, baba tu tai awaz hunishe, aro light mara tu wild elephant tu ahi ase. Direct ghor phale ahi ase hoishe. Tai awaz kurishe, khetaishe, tenle bi khetabo para nai. Tai loha marishe, tina khan tang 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 marile bi nopolai. To sida ahi kena sabi, ghor tu bhanga suru hoishe. Ghor tu bhanga suru hoishe. To tahan tu polabole jaga nai. Sabi, uphale jabo, uphale ahibo, aro iphale ahi kena etu bhangabo na. To pura bhanga suru hoishe. To mota maiki upai nathaki na tahan darwaza khuli kena polaishe. Pola tu iphale polaishe. To iphale pola tu aro bacha ekla ami dikhai dibo de. Sabi. To bacha ekla etu gumai thakishe, bacha ekla. To bacha ke upai nathaki na tahan bacha ke chari kena polaishe. To polai kena baba tu tate pra hi etu tina mari kena tai hati pra tai ke khetabole na. Tai ke khetai kena polaishe koile tu bacha tu bachibo na. Ekdum tai worry hoi kena, tai ekdum mon dukh hoi kena, tai upai nathaki kena tate bohi kena hati pra tai ke khetabole dishe. Hosa pra hi hati pra tai ke khetai khetai kena polai kena utu gate bahar te ulai dishe. Ulai kena mota maiki tu polai kena ahi kena sa tu sabi, window aro sabi tu ghor tu bacha tu, baby tu yate thik gumai thakishe. To takhan polai kena ahi kena sa tu baby tu, bacha tu yate uthi kena bohi thakishe. Enika bohi kena uphale iphale sai kena bohi thakishe. Sabi to, baba ama tu ekdum khushi hoishe, bishi khushi hoishe de. Aro bacha ke dhuri kena polai kena bahar jaishe. Aro ekdum baba tu na, tai tu hat bi kapishe, pura kapishe bohi kha pura na. Aro tai ekdum bohi khai bi bohi khaishe. Tai la bhabna tu bacha ke mar dishe naki, bacha ke kiba hoishe naki bhabna kuri kena ahishe. Sa tu bacha tu yate bohi kena thakishe. Tate pra tai khushi hoishe, khushi hoile bi tai ekdum bohi khai kena bacha ke dhuri kena bi tai eman kapishe. Sabi, olop pora sabi to, ini 3-4 inch pra hi bacha ke laga nai de. So, etu la matlab tu, etu tu Ishwar pra hi bacha la ase de. Etu tu takhan Ishwar jana karne ase de. Ekdum takhan tu pratna kuri thake. To Ishwar pra hi bacha aro takhan la family ke bachaishe de. Etu tu ekdum miracle ase de, sabi. Etu tu takhan karne ekta life testimony ase de, sabi. Oi, sabi to. Sabi na. Bishwas manu khan, hunibi. Ishwar tu kiman bi morom ase na ami khan ke. Sabi. Etu karne ami apni khan ke kobo mon thaka tu, Ishwar jani kena thakibi de. Bishwas thakibi de. Kote kote thakile bi, kote kote jale bi, pratna kuribi. Ishwar ke bishwas kuri kena thakibo lage de. Ami etu baby, etu bacha ke bi dikhai dibo de. Bacha la naam tu Baby Livino ase de. Ami dikhai dibo. Baby Livino tai ase de. Hati pra hi takhan la ghor attack kuri kena olop pra Hati pra tai ke chua nai de. Isor pra he bacha la ase de, sabi. Etu ase, baby Livino. Tai ase de, etu tu. Isor pra he miracle kura la ase de. Isor pra he bacha ke protect kura la ase de, sabi. Tai ase. Tai khushi pa ase de, sabi to. Tai ase de, sabi. Isor tu manu ke morom kure tu na. Isor la protection se thake de, bacha khan la upor de. Etu karne ami khan sob bi kote kote thakile bi hoshiar hobo lage. So, etu bacha tu miracle ase de. Isor pra he tai ke bacha la ase.